Despues di di Dos Guera Mundial, anualmente riba kuater di mei ta konmemorá tur víktima ku a kai den Reino Hulandes durante guera. Alabes ta rekordá personanan ku a muri durante di operashonnan di pas i otro guera despues di di Dos Guera Mundial, pues tambe nos bonerianonan. Na Boneiru a pone na 1957 un monumento diseñá pa Lucio Emerenciana ku riba un plakat nòmber di e 129 víktimanan antiyano ku a fayesé entre 1940 pa 1945. 34 di nan tabata boneriano. Juan Cancio Coffie tabata un di nan. E matros di Boneiru aki a muri na 1942 ora un supmarino aleman a torpediá su barku. E tabata tin 26 aña. Pero dikon e parti aki di historia boneriano ta importante pa sa? E parti di historia ta importante pa bo sa presis kon hende ta anda ku otro. Historia no ta bai pa nos rekordá kiko pasa den pasado, pasobra loke ku a pasa a pasa, pero tin kosnan importante, kosnan ta pasa a base di pensamentu di hende, dikon hende ta aktua di tal forma, i kasi nos por bisa dikon hende ta iresponsabel den sierto punto, pero e importansia di historia ta pa nos no siña solamente, pero pa nos por mustra kon hende a aktua bou di sierto sirkunstansia i ku nos por trese den balansa dikon e mester a aktua asina, dikon el a yega pa aktua asina, kiko tabata e sirkunstansianan bou di kua e mester a aktua. Pues nos ta buska loke nos ta yama den den parti di lei, nos ta bai buska e bèrdat. Esei nos ke hasi ku historia, buska e bèrdat, aunke kuminsá ku ta un pida di bèrdat nos lo por haña sa, pero nos ta bai buska e bèrdat pa komprondé aktuashon di sierto persona òf sierto grupo den sierto époka. Un héroe di guera di desendensia antiano ku a perkurá pa Hulanda rekobrá su libertat ta George Maduro. E siudat di miniatura Madurodam na Den Haag ta hiba su nòmber. Pero ta un parke di atrakshon so e ta òf ta un monumento di guera tambe? Bon, segun e informacion cu mi tin e ta tur dos, no. E ta un parke di atraccion como cu pa añosnan caba miyones di hende ta bishit'é. Y e ta un monumento di guera como cu ta famia of mayornan di George Maduro a financia su edificacion como tributo na morto di nan yu. Kiko George Maduro a nifiká pa Hulanda? Kon Hulanda a honra George Maduro komo un héroe mirando su ròl den Segunda Guera Mundial? Ta asina ku nos sa ku Alemania a invadí Hulanda na mei 1940. Anto un di e poko okashonnan ku ehérsito hulandes tabatin un viktoria riba e alemannan, e sòldá alemannan, Tabata durante un accion di George Maduro cu a recaptura un un cas, un villa, un mansion grandi cu Aleman a ocupa pa por a controla un brug cu pa nan ta di importancia strategico. Anto p'esaki, pa su rol, por por bisa Hulanda despues di guera a honra George Maduro cu e medaya mas alto cu Hulanda conoce cu ta e Willemsorde. A H G Bernabela J C Coffie S J R Ecury G J L Maduro H De Palm. Ken abo lo konmemorá riba kuater di mei i dikon? Alabes, na ki manera abo lo pasa libertat pa otro i perkurá, den bo mes bisindario, pa nos heruenan boneriano tambe bira mas konosí? Esnan ku a perkurá ku abo i ami por biba den libertat awe. A informá bo Ronald Alejandro Muiden pa Noticia Nos TV.